Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay ita alawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mami, pangit ti laptop ko. Gumatang ka iti sa bali. Mabalin pa ilaan ti laptop mo. Kan may sa, awan pa igatang ko. Gumatang ka. Intun ang sweldo ka, mami. Agbayad ak pa iti upa ti apartment. Kastamot ti silaw kan danom. Apay ngamin ni daddy. Di nakakadin ikikan iti kwarta, mami. May samot da nga inutil. Di natan malagip. Manipod na am muna ti babae na. Napintas ka mat, mami. No addamat mangaram kan kaalakay abak nang. Makirelasyon ka. Tapno addamang tad iti kwarta kadata. Mayat sa day taasingasing mo Ngam, ay-ayat at pailaang mat ni daddy. Ay na, mami. Agsinubyan kayon to no makalagip nga agsubli. Agkape ka pa'y, sir. Intimplaan ka, nga takaasi ka mat. Agyaman na akbitina. Ay na, nagmayaten no kasto yung adda para timpla iti kape. Numabalin na kumati agaplay a para timpla iti kape. Inaramid ko, sir. No kayat mo lakit di ti para timpla nga awan sweldo na? Mabalin? Saan ka di nga asawa laang ti para timpla nga awan sweldo na, sir? Saan ka di nga adda asawam? Idi, sir. Ngam nabayagan ang nagsina kami. No kabaalanak nga insukat. Kabaalak mo't nga isukat. No adalakat, kaskan ka nasingpat, sir. Nasingpat ka kadi iti ubing, bitina. Ay na, sir. Siyak siguro ti kasingpatan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas day ti baro abasit a shoulder bag. Kan coin purse, mami. Napintas ka di talaga, anak? Wan, mami, kayat ko. Saan aparakan ka dayta? Adda pangisagutak. Asino ti pangisagutam? Apay asaan asya? Napatpatag ka di day je a tao, ngam siya. Saan ka di akayat mo ang makirelasyonak iti may sa abak nang? Wana, tapno adda nga rod mang tag iti kwarta a kasapulan ta. Masapol nga rod nga ipakitak, anasing petak unay iti anak ti boss ko. Tapno agtalak kanyak ti amana, kat arman na. Isagot ko dahito iti anak na. Maawata kun ti kayat mo ang mapasamak, mami. Sige, lalaingam tapno agbaligi ka. Aramidam ti amin, tapno arman na katibos mo. Iha, kayat mo ka di nga adda awagam a mama, sakbay ama panak iti abroad. Saan ka di ang mabayag pa iti papan mo iti abroad, papa? Wen, ngem kayat ko nga adda nasingpat nga agbalin a mamam, into nagabrodak. Addan kasukat day di mama, papa? No masigurado klakit di a nasingpat. Tapno natal na ti panunot ko, no agin na dayota. Talaga ka di nga ibaundakan iti abroad, papa? Uniha, siyak ngamin tinapili a mapan iti abroad. Imanihar ko kano ti may sa azo. Mabalin ka di nga umayak tumat ijay, papa? Uniha, talaga nga alaan kan to ijay. Nga masapol nga muna ak, sakbay nga alaan ka. Hello, iha. Nakaawag ka mat. Adda ka di masapol mo. Papa, mabalin ka di nga umayak dito opisina? Awan ngamin klase mi. Umay kalata awan unay ti adung aramidak ita. Nalpas ko aminan. O sige nga rod, papa. Umayak dita, itamat laang. Urayan ka, iha. Kalpasan na. Intag pasyar ije parke. Ang paiso, papa? Nabayagan adita nagpasyal. Agsipud ta kanayon nak ama kumikom, iha. Angam ita. Agbayad akon. Intan to iti paborito ka papanan ha? Wen, iti parke
kan ice cream house. Amok ti kay ayom, iso amapantay jay. Talagamat ni Papak Amo na lagtati kay ayo. Siyempre himot iha. Ijay ngamin ti kanayon yu apapanan, iti day di mamam. Jay samot anak mo ti imawag, sir. Wen, bitina. Nabayag asaan ko nga impasyar. Iso amapan kami man matagpasyar. Nalpas ko mo ti trabaho, sir. Mabalin ka diti sumurot nga agpasyar? Adakan ka dayta. Mayat matkit di. Tapno maamamum analaing ti anak ko. Nakitkita kon ti anak mo, sir. Saan kami laang ang nagsasao? Manmano ngamin nga umay diti opisina. Katita, agin na sidag kayon. No agkukuyog tayo amapan agpasyar. Ado'y tiparakan ka, sir. Ado'y matiparakan ka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin ka di tita Laptan, tiyawag mo kanyak, balasang ko. Tita? Papa, mabalin ka di? Ni, addakan ka dayta, iha. Apay asyak ti pagdamagam. Gaputa na singpet ka nga ubing, ada isagot ko kan ka. Adda isagot mo kanyak, tita? Wan iha, bag kan coin purse. Kita no kayat mo. Wow! Nagpintas, tita. Kayat ko. Agyaman ak no kayat mo. Adan to pa itod ko kan ka. Apay ngay, ruamam samot ng ti anak ko, bitina. Pakaragsakak ti mangitad iti sagot, iti napintas akas ka ni Angel, sir. Sigamat deta masabat ko, bitina. Nagpintas ka ba lang? Itamat pa'y nga agpakita ka. Anya asuli ti lubong tinaglemlem mangam. Oy, sana ka naglamlamang. Iswa ka na yung ka makita. Apay nga rod adi ka mangted iti abasto di anak mo. Mang tedak tuno bumaknangak. Ang gamita, sana ka baknang. Naman pa metod ko. Kanayon ko makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo. Anya ko man ag-date kami. At damotan sa bali akadandan nam. Bitina, kasto iti balakad ko kan ka. Lalay ngam ti manggargari iti dadya abalo. Dandani ka numa pa ni abroad. Kanayo na kanto apawitan iti kwarta. Apay nga ibagam day ta kanya? Siyempre. Ayatan ka pailaeng, bitina. Si ka pailaeng ti kapintasan iti imatang ko. Tapno amom. Igam mo matibag ni Angel. Ayan na ka di, Prince. Napa ni JCR, manang? Nagsapa kamat nga umay mangsukon ka ni Angel, manang? Hey, adangamin na panak itay. Nagdiritsuak, tagurayak dito'y iskol tapno ada kadwa na nga agawid. Kasta ka di, manang? Umayak mat iti balayo. Tay nakbuludan ti libro ni Angel. Ay, kat umay kalat na Imbaglakit ni tada ka kanayo na kadkadwa na no jak makaumay. Agpadamat namin ti pagawidan mi, manang. Malabsak ti balayo. Malagip ko pa dya pa nang ikaluyam kan kwa na kadagiti manglo ko akadalan yu idi nga ubing. Siyempre, gayem ko ni Angel. Nasingpet. Kansa na matagtagari. Iswa ka namin dalukuan. Kat si kama, tikas lagwardyana. Iha, kayat mo ka di nga agyan dati tambitina, kanti anak na dito'y balay. Ay, Papa, mapan ka din iti abroad. Kasta ti imbaga ti akin ko ko iti zoo apapanak iti abroad. Sa bagay, nasingpat matkit din ni tita. Iha, tapno adda kadwayo kan ni Tina dito'y balay. Basta umayak tumot iti papanam Papa. Ikarik, iha. Umuna aklaeng. Intun mabalinin na sumurot ka. Alaan kayo kaniti tambitina. Makitak tumot dagiti agdudo mga ayop iti zoo nga imatunam, Papa.
At adu kanu ti klase ti animal ijay ngam ditoy. Kayat ko ang makitan to amin ida, papa. Di kagdanag iha. Dumteng tuday ta. Bitina. Umay kayo iti anak mo ijay balay. Agkasarta ko man. Nagkasar kayo gayam iti mo nga asawam. Agtrabaho ak kadipay? No agyan kamin ijibalay yon, love? Addakan ka dayta, no agtrabaho ka wano saan. Agpawitak tulangan iti aramatan nyo. Ay na, jak nagkamali anak relasyon kan ka. Inton ada kamin ijibalay mo. Aramidag ti amin ang mga sikaso iti anak mo ani Angel. Agyaman ak unay, Bitina. Natal na ti panunot ko nga agabrod. Taadda ka ang mga sikaso iti anak ko. Di ka agdanag, love. Saan ko abaybayan ni Angel? Agyaman ak unay. Sikat ti pangitalkak iti anak ko. Agyaman akmat iti panagtalag mo. Awan pagdanagam. Nakitak ngamin ti panangdungom kenkwana. Manipud adda relasyon ta. Ket di ka agdanag. Kanayon kanto apawitan. Love. Good morning, sir. Siya ni secretary dito ay. Si kakad ni Sir Armando Solis. Siya nga rod. Awan ka din ni Mr. Cruz. Rumbang nga iso ti madanon ko dito eh. Dayta ti instruction da kanya ka. Sorry, sir. Ada itay ngam intaray da iti ospital. Kapilitan na siya tinanguray kan ka. Imbilin na, sakbay nga intaray da iti ospital, sir. Kasta ka di. I'm sorry for him. Umunod kan, sir. Isurok ti opisina medyo unag. Thank you, Mrs. Miss, sir. Single ak pailaan. I'm sorry. Imposible nga min na single kapailaang. Iti kasta kinapintas mo. Iso nga inawagan kay ti Mrs. Sorry talaga. Agyaman ka, tagwapo ka. Iso, pasensyaan ka. Manipod ita. Miss, tiawag ko kun ka. Fela ang hen, sir. Si ka, pailaang ti boss ko. Urang da ito'y kwartak, mami. Kaalalam lang ti impaw it ni Tito Armando a kwarta iti kalman. Ngam kanayon adakkel tit itad ko akwartam. Ni Angel, basit lang tititad ko akwartana. Awan baby ang kukin ni Angel. Ti masapul ko titad mo. Ang mga nusapulan ni Tito mga Armando, ti pawpawit na. Impawit na lang arudan, sapulan na kadipay. Ay, agpada kayo laang ka ni Dadim. Day tala dumawdawat ti paglaingan nyo. Pati ni Daddy? Dumawdawat matkan ka, mami? Tangiwat mo, ang mga numangag na katikatulong. Agabi kayo pa, sir. Saan aka na yun at trabaho? Ang mga nun lumakay kayo adakos. Ha? Apay nga awang pay asawam. Kat nasingpet kan nagagat ka. Saan samot ang makakita dagiti padam alalaki? Tadidak makita, sir. At dan sa diferensya ti panagkita da. No awan la ko maimbatik ijay balay amang bantay iti anak ko. Asawaan kan. Diyak maawatan. Ada anak mo? Ngam ada nabati amang kita? Di ka maawatan, sir. May sa kabalo, ngam ada anak mi iti day di asawa ka. Ita, adda ka relasyon ko, anang italkak iti anak ko. Kastagayam. Masiguradom ka di anasingpat day di a babae, iti anak mo? Idi adda akpay lang iti Pilipinas. Nadungumat iti anak ko. Masapol akanayon mo nga i-check. No nasaya at matlaang day di a babae mo no saan. Agyamanak, no adda pa nang isakit mo iti anak ko. Okay lang, sir. Mami, adda ka di pa'y relasyon nyo kin ni Daddy? Saan kami pa'y matanagsina? Di amukit nagsina kayon. Ay ayatag pay laang ni Dadim.
Ngam ni Tito Armando ti mangipapa ay iti kasapulan ta, mami. Ngam adayo ti ayan na. Ni dadim, adala ang iti asidag ta. Kanayon mo kadi nga ikan iti kwarta ni daddy, mami. Kapilitan, tako na nga agipulong kano ka ni Armando nga adapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Mami, delikado dayta. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay tagpay matlaang ni dadim. Naragsakak no kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nariga ti panagbiag da bitina nga agina, gapu ta pinanawan ida ni Jonas. Kaya't dangaron nga aramatan ni Armando, abos ni bitina, nagbaligi dangarod, iti dakas apanggapda. Pinagnaad ida ni Armando iti balayda, akadwada ni Angel Cantina. Ijemot abroad a pagtrab-trabahuan ni Armando, nasingpat nepe a sekretaryana. Papagayam, denggan tituloy te seryetay itaalawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni dadim. Tako na namat nga agipulong ka ni Armando nga dapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado dayta, mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay tagpay ni dadim. Naragragsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, ngagsinsin nara kayo pa'y laang kini daddy. Iso nga rod amasapol nga aganadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, mami. Idiawan kayo pa'y kini Tito Armando. Jack magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man aming dagita bagkan sapatos ko. Siyak ti mang punas, manang. Ne, apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok ditoy. Adda pa'y homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni manang Tina, taison ti mang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Jack amon no ayan ti katulong. Sika kat adda kan ditoy. Inak la ayaban, manang. Adupay nga min ti aramida. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagaduap pambar mo. Ayan ngay nga ro ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mo no di ka makaala iti pagpunas mo. Apay asika ti mang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan mat ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo, tapno adda kadwam amang aramid, tapno mabiet. Siya kung timang punas kadagita. Alaman nga ruad, manang. Inak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang, ading ko. Napanan nga min, ay ati maldita. Rimwarda mat itay ka ni tita. Kanayon lakat arumwar na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kaya't kung ay pulong ka ni papa. Ngam ko na ni tita Bitina. Akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawa ka. Nasaysayaat ko ma, no siyak lang ti asawam. At damat namin kabingay ko.
Siksikapay lang iti biyag ko. Agbirbiro kak pa'y ngamin iti trabaho at akdakal ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso kan reknak bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka! Makikiak kita! Si Kamat! Umay ka ngaminan. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na. Dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod nga eh. Ibagam kit di iti dayjeng Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano no agdamag iti balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan ta iti project mo. Gimatang ka kumapay sakbe arugyan ta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Idi, kanayon nak pa'y nga umutang ka no maawananak. Basit mo itad ni Tita Bettina. Anya? Itapay tadda ni Papa Media abroad sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan. Kuna ni Tita, asaan ka no pa'y anak pauit ni Daddy? Ay, madinsamot na ito yan, Angel. Imposible akurang ti pawpawit na nga usarami ti pagadalan. Rabiing ngamin no umawawag ni Papa, kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da Tita Bettina, kan manang santan. Nakaungungat da. Kaayan ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang nagkapo dito'y. Ni ka di Prince, tidakda ka matam? Agdamag kakit kanya kon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laeng dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Nataer deja a prince. No prince ako nang tinagan na. Isulang mati umay dito yakadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y lait na ngam inton agangay. Kasinsinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nang kung awawagan nak ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Una saan, mailiw ti anak mo kan ka. Sigurado lakin di akailiw nak ti anak ko. Kaya't kung awagan, ngamjakmat kayat amasinga ti panaturog na. Sabagay, no aldaw ditoy. Rabi ida mat iti Pilipinas. Ayun gayam, nabayag ka din ditoy? Nabayag matan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam ditoy ka di makal. Mano ti tawon mo, idi imay kayo kadagiti dadakal mo ditoy. Imo na ni Papa. Simmaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga orderak ti anak ko. Alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang in Pilipinas, no agretay rak. Nay, da kayo matgaya manang Tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsyanda. Imayak la gumatang iti may sakilo alamas. Kan karne manang. Apay asikapay di umay dito'y tiyandaan. Adda nga minsan nga ili ni mami. Sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti bagbaga ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simmang ba ije balay da ah. Awan mat manang. Nung madlaw ko abimas iti kwartana. Adda pa'y di na magatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy nga min dagijay nga agina. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay nga minadibaga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo ka di manay? Kanayon kayo mata rumor? Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh. Siyak ti amom, taasawa nak ni Armando. Ay,
San ko nalipatan na katulong ak manang? Nalipatam nga inted ti swildok. Anya ti pizza na itan. Inton maminsan ton ti sweldom. Mangmangan kamot iti balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpauit ni Armando? Nabiit pa'y mat nagpauit. Kadatapos kat agpauit. Dahi ta ti imbaga na kanyak idinapan ija abroad. Apay kumangay baganakan ka. Babae na kakadi, taibaga na pa'y daytakan ka, ha? Ti imbaga na sa anak kano apuman panaw tay pauitan nak akanayon iti sweldo kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, mami. Kasano, kanayon kayo mat adumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong. Asaan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na. Tapno makasarak iti trabaho, anangato ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanen mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Hindi agrigrigat ta, di pa inangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlamyong mo ni Tito Armando. Awan ka no ngamin trabaho na. Mangtad to no, dakwarta na. Naliday ka mat Angel. Ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mat gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawakla ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, manang. Dinak pampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyaman ak manang. Duwata kumalaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Wan nga rod, Angel. Abusado damot nga agina. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta. Manang Tina. O anyo, ada ka din na sarakam at trabaho? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti ti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat ni Santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan na kiti kwarta no adamanan ipawit ni Armando. Kasapula ko na Agpaiso ka din nga ikanak to iti kwartam. No adanton trabaho. Isu nga rod nga ikanak iti aramatag a kwarta. Tapno makabiro kak iti mayat a trabaho. Siguraduam nga ada masarakam at trabaho. Ipaw-pawit ni Armando ti it-itad ko kan ka. Di kagdanag. Mapantapay iti ayuyang ta. Angel, nakita itay ni Nana Bitina at dakadwa na lalaki. Napanda iti hotel. Apay anapanda iti hotel. Sapay ko matakamal iti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibintan tubay na panijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi dyan nga agina. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel, agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Anya nga tayo tinasayat nga ramiden ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Ang mga no dadakas nga ramiden da kadata dito eh. Saan mo pa lang ay pulpulong, manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidem. Anya day jay. Di ibagam amasakit ni Angel. Tapno na yunan ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga ang mga nukalat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga agawid ni Armando? Dakasan no maduktalan na nga awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sa bagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikan nakmet. Nagmayat abiyag. Madlidliday ka manan, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti aglive. Ipasyar ka iti daduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran.
Agpasyarak, asan ko akadwa ti anak ko. Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpa-share ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat a paayan ti awis ti balasang. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no daduma. Amum ti mangpunas iti liday. O, na yun tamang punas. Di pa nag-relax sagpaminsan. Mangtadmat iti bang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika. Dante Martinez. Computer Recording Technician. Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo. Ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagnaed da bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit matit itid ni bitina, nga allowance ni Angel. Dumawdawat mat ni Jonas iti kwarta, ken ni bitina. Iti may sangal daw, nakita ni Prince da bitina ken Jonas, iti may sa parke. Nangngeg na ti saritaan dagiti dua. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngem kanayon mat nga andingayan, tinasingpet a sekretaryana anifay. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maasyanak ken ka, sir. Kanayon ka analiday. Marayawag kan kanudad duma. Amum ti mangpunas iti liday. Unay tamang punasan. Tisag paminsan a panag-relax. Mangtadmat iti bang ken panaginana. Panasak man nga rot. Barang mabawasan mat, tidagan san dito yung kaunggak, gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat. Aginuray ta diti opisina. Ariglado, Miss Fe. Okay nga rot, sir. Ay, kunak ano agsansano ong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. No awan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalaing ka kadi a pumaltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target. Nabayag adyak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka. Sige. Uray sa anak apin malpaltog. Awat agtikarit mo. No mapunta am di target, di dakkel ati di Berti Premium. Sige. Padasak man nga rod. Maysa, dua, talo. Natamaam, sir! Napuntahan ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaek, ngam, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syakmat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear, kanti maalak a premyo. Aham. Aday taan. 1, 2, 3.
Uy! Natamaan mat. Ay na, dakkel asinan po sa mat ti premium. Tapno at ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta ti ited mo. Kasano, numaamon ni Armando abasitit itad ko iti anak na. Di ba lagam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di day nga angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Ta ay-ayatan ka kat nga rod. Tapno mamatiak asyak ti ay ayatem. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss pa kayat mo kadi mo ti ice cream? Wan, sir. Oray ka di sika. Ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di. Kalpasan di panangan ta iti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadagiti inabak ta nga ay ayam. Saan ka di nagdakkel unay? No maikarton ti ipawit ta, kat ay ayam laeng. Ngam, nakalalagip da ito, sir. Damo apa nagpa-share ta? Ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan po sikat. Maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay, ay na, mahilig na angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya, ha? Tapno adaliw-liwana. Nakadanon sigurong ti impaw ita at teddy bear kan po sikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjay nga aldaw, Miss Pe. Agyaman nak, ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantanto iti sabali manen a parke. Okay. Basta adda ka akadwa ka. Kayat ko man ang ti agpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasyal, ta adda ka mat akadwak. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayong ta ama pan agpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbangpat kan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo, dayjay. Ala, mapan kan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina. Ngayon kabil na itirabaw ti kamag. Ha? Nagdakkel a teddy bear kan sinan pusa. Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. No arako punta ito at teddy bear. Kasla siyak da ito'y. Premyo iti may sa game. Kita ang matinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Huh? Ay na, nagmayat at teddy bear. Arakubak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man mat ti note. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustuam da ito'y pusikat nga impawit ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustuam. Siyak ni Fe at itam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadagito eh. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wen manang, kayat ko launay ti teddy bear ang nagapukan ni Papa. Indeliver itay ti may sa rider. Ang
Asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta Tita Fe. Awan makaartap kan ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina. Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan day ta sa ludsud mo, ading ko. Dua nga ta tititak? Jakayatan amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta kan ni papam no sumangpet. Total, sanda pa'y mat nagkasar ka ni titam abitina, tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel a teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang maragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Faye. Asino ni Tita Fe? Dahil ti pakariribuka. Asino nga ta ni Tita Faye? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, no nauyong mananday dya at Tita Faye. Ay, makatikaw nga agpaiso day ta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kita agman matisimang pat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si Mangpot a package? Nakaamwam. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package asimang pat. Ne, apay ajak amo nga da si Mangpot a package. Kung nagigayim ko, nga ang mga nuado ka no ti chocolates when nulupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay-tay, ang mga no ni Manang Tina. Masapol akong prontarak ni Tina. Ang mga no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilamang nalakit di ti package. Nangilemengam iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod iti si Mangpot a package. Inted ko iti akin ko, madam. Saan nga agsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kuko di package? In kayo kitaan iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayaw, mapan kayaw iti silid ni Angel. Intaman iti silad ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow! Nagpintas at teddy bear. Kupak da ito'y. Kukwa na ti sinan pusa. Nan, basaak man tin-note iti baba. Nagapo ka ni Armando. Kato'y maisa. Nagapumat iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Asino day ta at Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan ang mabalin da ito'y? Masapul aduktalag no asino day jay afe. Ang mga no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami. Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaang ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayag kan akatulong ni Armando? Ay, madam. Balasita nga payde kitanda akon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga rod ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan. Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag ka. Di ta ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga agina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakin iti kaldero. Apay nga dakin ka day tati de bear ni Angel. Anya ko matibibiyang mo, kayat ko nga rod.
Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day ta Teddy Bear. Ited kunto no danda ni sumangpat ni Tito Armando. Intundaan ti Teddy Bear. No asino tinangisagutan da, isuat akin ko ka. Isublit to ko nakmat. Binulod ko laang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat ta nga awan pa di akin ko ka? Apay ka di ang makibibiyang ka, kat katulong ka laang. Siyak ti amo. Manang, apay nga awat ti teddy bear ko. Ladingitak ng inala ni Santan. Ha? Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya at teddy bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isubli na. Ang mga nukaungat nakmanan. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam kan ni Papam no umawag. Inton sa mangpat manang. Tamangan no kabilandak. Imbagada ngamin. Ano adda ka no idanon ko ka ni Papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga ini ka nakaitidakkel asinan pusa. Saan ko nga amo, tita? Amangan no gayam ni Papa. Saan amabalin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni Papa, tita? Ibagaman ka ni Manang Santan. Ta isubli na tinted ni Papa at teddy bear ko, tita. Binulod na laeng. Ada nga rudan ti sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapukan ni Papa kday di at teddy bear. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Ha? Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at dinggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Fe, akanayon analiday ni Armando, abus na. Inawis na nga ruday to'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. At damat premyoda at teddy bear kan sinan pusa iti panagayayam da. Impawit na nga ruday to'y kan ni Angel. Nabasa mo dagiti agina tinagan a Fe, anaggapuan ti sinan pusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapukan ni Papa kday di at teddy bear, tita. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pagdasalan ti pungtot ko. Ha? Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwatak no asino day di afe. Ang mga nulukluk kun na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapul ang mapanan iti pagadalan. Ay, Angel, mapan ka ta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan, Manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmaling bat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam.
Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinasken, maamwak no asino day Jaffe. Kasanaw no damagan ti maestrana no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam. Ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan at trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam. Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Tagimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay man ang dadya babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day ja afe. Amangan mat no babae na ija abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikarwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot? Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan? Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laeng, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbagman, tama ipasyar mo day ta babae. Siyak, jak perumrumwar di ti balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit di ti ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti makaspasama kan ka? Ay, agi mo ni Bitina, gapo iti sinanpo sa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mo't apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta a klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta, tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayo matan, sir. Ay, kaasi mat di anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon, ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta a tao, sir. Oray ko ma, no di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, nudangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga adumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado ang ginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adun ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas at talaga ti aramid da. Kasanungay jagat-gatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Ay, anya aya dya masapol mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankansama ti remittance center. Siyak samot isip-siputam. Apay nga da ka man dita? Si Kamat, apay, di mo kayat akaduan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami.
Iso nga rod nga ibagbaga kakabit mo, tasakit nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asi kapay laang ti ay-ayat nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan si Rubik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to day ta tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asi ka ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Taagdon niya ti danga. Agi baon pa iti mangala iti igatang na. Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak ngamin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit. Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang niyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan na pagungtan ni Angel. Ha? Intun ko an indalon na ni sir. Ay, di ka aramid si ka babae. Mabit lang. Nayunakon. Intad gumatang iti project mo. Itad kuntumat kan ka ti mabate. Imbag tadda ka manang. Kasanon no awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimot siguron. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madagiti agina ditoy, manang. May mayatmat nga rod no awan da. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Faye. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko asaan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, intun sumangpat ka iji balayo. Mayat sa nga agpayso. Di da namnamaen asumangpatak. Kalaatak ida. Babaan iti kasta nga aramidam. Matakwatam no anya ti trato na iti anak mo. Wan, kat inton makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso anasaysayaan no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtagarman di kanayon akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya man ket di. Tapno ada mangilibre kan ka. Kanayon nak nga agpapansin no kas di adagasan na ni Angel ngam kas labulag samot. Pag kunaamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel. Paunagam, kat isaganaam iti anyaman amakan. At damat ket din ni Manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarasarita kami. Usaram mo tautak mo sa paminsan. Tapno adda magimulam. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnama akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Faye. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumait ti anak mo? Nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot ng ti ugali na ita. Iraman na pahin ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko. Sapay ko mata nasayaan ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyaman iti kinasayaat mo,
Afe. Si katinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko ma, tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko ma, inton agsubliak. Si kapay laeng, tinasingpat afe. Agbaliwak ka di, iti apag ka nito, apa nagbakasyon mo, sir? Aha? Amangan ngami no inton agsubliak. Addan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpet ko ijay balay. Kasla agasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng, ti kinayat na no kasta. Apay kanayon mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laangan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinarem. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laang. Awanen at ikadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap ko nga adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di daam mo nga adda akon dito ruwar. Kalaat at ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umunagak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang ti kadkadwak kan mang tultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ikayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bitina. Gapu iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando. Kat imbaga na asaktan na ni Angel. No adda babae daytoy. Nagdanagmat ni Armando. Kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir. Nagtultuloy ti panagsinsinnarak da Bitina kan Jonas. Nagawid mo't ni Armando iti Pilipinas. Adi na impakpakaam mo kan ni Bitina. Iti nakadanon daytoy iti balayda. Naklaat daytoy iti nangeg ng ariwawa iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Anya ti kunam, bastos ka. Ipungot ka man longan. Batan niyo ti buhok ko, tita. Nagsakit. Bitina! Ibatam ti buhok ti anak ko! Si kakadya talaga. Ada kang gaya man, Armando. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kaya
man. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, daddy. Saan ka di nga do ti kwartang awatan ni mamim? Adda kumamot ang ti agapukan ka akwarta. Ni mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, daddy. Pinanawan na kami kin ni mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta. Awan pa nga ro trabaho. Intunad ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni mami? Una, tadumawa ta kay ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka ding imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asi ka ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitid na kanyak, papa. Oh. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inala nalatan iti silad ko, papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas dati tratom iti anak ko, Bitina. Pinahuitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan kwa na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mo't kayat. Adda ka matgaya man, Tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayong agina. Itamat laang. Rumwar kayon iti balay ko. Wala kayo ka noon. Bakit bitina kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka na Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanan ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangagmo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Sana na maulit, Tito. Agsingsingpot kaming kin ni mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napan ni Sir iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw. Bakit bitina kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di daduma aswil daw. Di mo pa'y intad. Agkabaw kansan. Anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok. Di uray limos ko kan. Naglastog ka magtan nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbagdadda kayo pa'y nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyamanak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung ensang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enruruman yu ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yu kadagiti alikaman yu. Kayat mo asawan. Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar, uludan da kayon. Papanantangay ita, mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Ad-adda maisagmak da. No idarum data iti child abuse. Papanantang aroditan, mami. Awan matindi sigod nga apartment ta.
At damutin si mukat anagabang. Kan awa na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inala. Makapungtot mo't ngaminan. Kwarta na ngamin ti ingatang takadagiti gamit ta. Idin to tawan mo ti ginatang taag gamit ti anak na. Kilaat mo't ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Iso nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Umay ka pa dito yung ospital. Naaksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? Antaya may tam aksidente. Oh. Natumba ti motor, ginatang ko. Baban iti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Kan mga sikaso kanyak. Parikot man ang daytoy. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack amo, ngam naimimbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi Ngam ti adata diti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta, nga awan masnop apapananta. Dayjay mat a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kon, mami. Ure siyak. Awan mat nga rod kwarta nga igam ta. Imbag na da kwarta ni daddy ija ospital. Day ta ti Jack amo. Ni, kaslag tudo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga agtaksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, Tito. Anya ti maipapan iti video, iho. Ate, oh. Buyain nyo. Nagdaks at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pailaan. Agyamanak iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, Tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at mabalin a pangisarkakan ka at trabaho, iti ayan ko. Wen, Tito, ikagumakti ag turpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungot ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat dito sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro intun agbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Makita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo. Nuan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakan mo, Miss Fe. Sika ka din day ta, Jonas. Di ka mo't mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Jack pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Jack may ladawan ti tsuram. Nakabutbutang. Anto'y ti reseta ti doktor. Ingka gumatang iti agas ko. Ang mga noag infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Diyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka niti makan. Tamabisinak. Jack pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami, mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Ingka mangala iti kwarta. Kan makan iti balay ni Armando.
Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasangputan nak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan ngagluto, Tina? Intayo mga ni restaurant. Imbaglakit din tajakpay ng isaang, sir. Rumar tayo kadi ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapantayo pa iti paboritong nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, ah? Ah? Kunak no ibagam mapantayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit di iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. No lakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, papa? Mabiitak laang, iha. Kapilitan ngamin ang naglibak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan afe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dangrandak, papa. Di kagdanag, iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iti balay. Anya jay ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan. Awan ni gatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anyo ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakaduak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Sublyak ti balay ni Armando. Ha? Anyo ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakaduak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanyak. Ngamurayan tayo nga agsubli ni Armando iti abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakala nga kidnapan ni Angel. Tababay da ijay. Kenawan kadwa na iti balayda. Balsak to da dya katulong. Inawagan nakit din iti bakit bitina. At dantual daw da iti katulong. Pagparintumangak to ngagpakaasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanong ti bakasyon mo, sumarunukan to ijayan ko. Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag ko man, papa. Asino ni Tita Fe?
Isu ti sekretaryak ija pagtrab-trabahwak, iha. Nasimpot da ija balasang. Mabutengak, papa. Apay kumaamabutang ka. Nasingpat da ija ay kunakmanen. Saan ka di nga iti damo? Kat nasingpat mat ni Tita Bettina. Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak ija abroad. Nukas ija amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutengak lata, papa. Di kagda nag-iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iji bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Ngam awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam ariyon yun? Saan kitin? Nagsasarak tayo at alo dito ospital. Ngam awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot kami nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon ang nakapungtot. Idimbaga na panaw. Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da di alakay. Agsubli ka ka din iti abroad, papa. Uniha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantayo kanimanang mutina. Jay, dua alalaki iti arwar, papa. Uniha. Kat intun mapan ka ije pagadalan. Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Amangan nasublyan nak nga agpaiso ni Tita Bettina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha. Pag yamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tapngam mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat no ag uniform da, papa. Iha, kay kayat kumat anak kasibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao nga adda bantay. Adda koneksyon da kadag iti pulis. No adda managdakdakes, asumrak iti balay. Mapankan iti pagadalan, ading ko. Adda kadwam ama panidjay. Kumuyog da ka di kanyak, manang. No adda ka iti uneg iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, Ijay kalaeng kampus. Wen manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kasla akmat balot akanayon nga damang bambantay kanyak. Amangan nga no nasakit tinakam ni Bakit Bettina kat pagaramidan na ka iti dakas. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Ayuan kayam. Awan kanu ti balay da. Napananda ngay ngagpaiso. Adda ka din na i-remedium ang kwarta, mami. Di mo ka di makita day ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga ruden. Kakaiso na nga addan makan. Nagngina ti agas ni dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Ay, mami. Nagsubling-atan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin. Tama biit laang mo ti bakasyon na. Mabalin samat tan arumar ni daddy dito ospital. Ti dakas na nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Ingka manin umutang iti sa bali Pagbayad tayo, nurumwaran ni daddy dito ospital. Ha? Dahito'y tababangam asilid? Nagbasit. Anyang arot ngay. No dakal asaled. Dakal mo tibayad na. Nagbasit asilid. Sapay talo tayo nga agyan dito Ni santan ti maturog iti kama. Data ti maturog iti simento. Iti simento kit din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti simento. Sana balay ni Armando da ito'y. Tapno agsapol ka iti kutsyon. Sayang ti balay ni Armando. Nagpintas ti siledmi ka ni Santan ijay.
Sinaysayaat mo ko mga minti nagpamarang Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang arod. Ada amin amasapol mi ijay. Idinto ta ditoy. Anya klase da ito asilid. Nagalas. Anya ti kunam, sir. Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko kumanga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubing no kasta. Saan lang aday ta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko. Inaramat da nga agina. Basit lang ti itid na iti anak ko. Madi nga rod ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati panang lukloko ni Bitina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensyana. Ti pay dakas. Agsinsinarak da iti sigud nga asawa na. Kasano anadoktalam dayta, sir? Nakita mismo ti gayem na Angel. Inalaan na pay ida iti video. Anya? Angel, ada nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Asino alakay? Diya ka mo, ngam na siputak. Naglamang iji bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kin kadayjay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Kan, nakabutbutang tilangana. Naitimbrek mo't kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas a panggap dayjay atawakan ka. Prince, di nakadadaywan mabutengak. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaon da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maadaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan, taadadakkel a kwarta ni Armando iti bangko. Jak lama ka irwara, tanakanagan kan kuana. Nagbiag tamat akas labak ng idiadata iti sidong na. Ay, di mo la kuman inululpitan ni Angel, tapno addata pa'y laang ijay. Nagsayang nga rod. Agbaligi ko madadadim, tapno maaddaan tayon iti kwarta. Hello, Manang Tina. Naka-alerto kayo ka didita? Ang mga nuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Amo dagiti pulis ti amin, Prince. Adada iti asidag, ngamsanda nga agpadlaw. Tapno matiliw da iti akto dayjay alalaki no asitgan na ni Angel. Mabutbutang kamin kini Angel, Manang. Taichat ko kan kuana, amasapul a natural. Tapno matiliw ti awanan baen. Saan na matiliw nga agpaiso? No agpadlaw dagiti pulis? Amo dati aramidan da ading ko. Sa dalarum kwas, no maala ti tao ni Angel. Kasanon no tutukan na iti patadem ni Angel, Manang? Sharpshooter dagiti pulis na naglemang. Mabalinda at tamaan ti ima ti mang paturong ka ni Angel. Maamakak iti sumaruno ang mapasamak, Manang. Adamanin sabong kan chocolates iti lamisan ko nga inkabil mo, Armando. Ngamsaan mo kanan amamimpinsan. Tama nga numadiabetes ka. Agladingit aklakit di. Agladingit? Agang angaw ka kadi? Pudno ti ibagbagak, Miss Fe. Napatag ka iti biyag ko. Di na kumamutrabakan. Tama nga mamati ak. Saan ka rabrabaken? Pudno ti ibagbagak. Nulakat kayat na ka. Agkasarta dagos. Saan nga instant ti panagasawa? Ang mga nukaslakan ni Bitina anaranggas nga agsyuman. Mangnamnama ka saan ka anaranggas. Pangaasim. Tasi ka kumati agbalin. Amadrasta ti anak ko. Apay nga inraman dak, idi natiliw da ka dagiti pulis. May raman ka, taasawa ka. Kad may isa, maatap kamet.
Gaputa rin ang gasam ka nun ni Angel. Anya ko mati ebidensyada. At dagayam nang i-video ka na ta. Iti pa nagsarsarita ta. Kasano harot itan? Mabalod ta di. Dakkel nga ebidensya ti video. Naalang amin ti saritaan ta. At daw-dawatan ka iti kwarta nga ipawpaw it ni Armando. Nagalasan no mabalod ta adwa. Agbababawi ako ni tinaramid ko. No di na kami binaybayan. Adayo ko maanak relasyon ka ni Armando. Sumbatam meten at idardarirag ko kan ka, Miss Faye. Maikariak nga tangag balin ang madrasta ni Angel? Maikari kalaunay. Nakita ti kinasingpet mo. Di mo pa'y nakita ti anak ko, ngam nariknak ti panangisakit mo kankwana. Maasya na kamin kankwana. Tawan lakat nga rod inana. Ngam santa kumapay ngagdarasudos. Agpanunot tapay ana imbag. Pinanunot ko na nalaing na ito, Miss Faye. Kat iswadi na kumapaayan. Santa kumaakalaatan ti ubing. Masigurado ka ang mabuteng dayjay ang maadaan iti sabali manin ang madrasta. Nukasta, mayat ka nga agbalin ang madrasta ni Angel. Dandanin tiyo umay na dito ay. Iso na saysayaan, niya sidig ko pa yung umuna tirik na kanya. Welcome, Iha. Kadwak ni Titam Faye. Tita Fe? Kwa? Saan ka nga agbutbutang kanyak, Iha? Saan ka naranggas? Papa, kabalay ta ka di? Saan? Saan kaming agkabalay ka ni Papam? Ala, intayo agpasyar, tapno makapasyar kamat ditoy, Iha. Kwa? Iha, saan adakas ataon ni Miss Faye? Ala, intayon iti awis na pagpasyaran. Iti kuma zoo, Papa. Okay. No isuti kayat mo, Iha. Ala, intayon. Ado ti orange juice mo, Angel. Sige, inom, vitamin C dayta. Thank you, tita. Ni Tita Bitina. Di nakpay pulos intimplaan iti anyaman nga inumak. Ngam da kayo, kanayon nak nga asikasuan, tita. Nakasaysaya at kayo kanya. Jak ngamin kayat nga umikay ka kanyak. Di kayat ko, nasaya at kumati panaglangan ta. Kayat na kayo ni Papa nga agbalin amamik, tita. Umanugot kayo kadi? No lakat kayat nakaagbalin ang maikadwa nga inam, apay kit din asaan. Kayat ko tita. Ngamin, nasaya at kayo kanyak. Kat masaya at kamat kanyak, Angel. Nasingpet ka nga anak. No kasta, agkalay sa kayo nga rudan ka ni Papa, tita. Kat manipod ita, awagan kayon iti mama. Kayat ko nga ijay Pilipinas ti pagkalaysaan ta. Takayat ko nga imbita rin dagiti kabagya ka, Faye. Sige, sikat makaam mo, Arman. Ket agyamanak, tag kinaawatan kayo iti anak ko. Pagyamanak matayta, kat ikari, Arman. Ibilang ko ni Angel, kaspod no nga anak ko. Sa anak amarigatan ang mga ramid iti dayta, gaputan na singpot ni Angel, kan nadayaw. Pagyamanak nga rudno kasta. Nakaragragsak kami kan ni Angel. Gaputa si mangbay ka iti biyag mi, Faye. Ikarikmanan, Arman. Oray saan ang nagtaod kanyak ni Angel, ngam ibilang ko, kaspudpud no nga anak. Ditan papagayam, tinagibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo,
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 17. Ngarod, agbasol ti tao adi mga ramid iti nainbag nga amuna amasapol nga aramidan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok dito programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Leia! Leia! Umayan, ma'am. Apay ka di, ma'am. Apa yan nagbayag ka sumungbat? Tulong ka di, ha? Ikwa, ma'am. Pasensya kayon. Ipalpalpas ko lang amin di daldalosak ijay likod. No maminsan, no ay ayaban ka, sumungbat ka dakos. Madam. Pasensyaan daklat ako man. Ala, pakibagam kin ni Dayan, at danas kan apapanan tayo inton bigat. Insapsapak ngay bakan, tamangan numalipatan. Madam. Di na imbaga no sa dino ti papanan tayo? Saan mat? Kasta ka di? Damaga ko mang agpupudot mat ngamin. O di dya kung dinamdamag. Ay, una yun. Maamuan tan tulata inton bigat no kasano manang. Basta agsagana ta. Di namat imbaga, do sa dino abanda ti papanan tayo. Kanoan niya ti gagaraan tayo ijay. Nga rod manang. Basta aguli magtalatan. Kat surutan ta ti anyaman nga ibagana. Wan, amigo, paumay kamin. Kadwak dagiti tuwang ay magbagakan ka. At sigurado, maragsakan ka lakit di. Apaman na makita mi na. Data adwa ti dakdakamata na iti kasarsarita na iti cellphone. Areglado. Nga rod. Anya nga ta ti pagsarsaritaan da. Bye. Oh, amigo, at tuyan dagiti ingkarikan ka. Ala amiga, pastra kam ida ditoy. Ta agpaisagana akan ni ikoy ti pagsasangwan tayo makan. Alaya, Dayan, umay kayo. Sumrag tayo di taunag. Madam. Ikoy, Apay ka di, boss. may sagana ka man ti merienda. Yagunto ditoy. Matungpal, boss. Ala, pagtugaw mo da amiga. Pangururayan tayo ti merienda ngayon pasagana kan ikoy. Gayam. Mabalin ka di amamuan. Noon niya nagiti manadayawan na ka diyo. Siyak ni Dayan, sir. Siyakmat ni Leia, sir. Kasta ka di. Katsakmat ni Mauro. Tinang tulong ka ni amiga Chulanda. Iso ngay masinson ti biyag na. Pudno timbaga ni amigo Mauro. Iso ngamin kat nasing patataw. Managtulong ti kayat ko asawan. Kat awan ti mga pagdalagan nyo kan kuana. Dayjayan, pimanawan ti amo ta. Apaman ana itulod na ta di ti balay na. Manang Dayan. Manang, awan ka di sa bali amadlaw mo? Maipapanitian niya. Di pa nang isurot ka data ni Madam Chulanda iti balay day di kunana nga amigo na. Ti agnagan iti Mauro. Iso ka no tinang tulong kan kuana. Iso asim maya at ibiyag na. Ay na, kaslang arod mabutel nga kon Leia. Adda ngamin panagduadwak iti kasdi nga imbaga na itay. Uray siya nga rod. Ngam, agpaliiw talaangan. Katnaskan nga agan na ta, tanarigatan. At tuyen ti Jesmil, kas pagyaman ko iti panangtungpal mo iti saritaan ta. Awalan yaman na, amigo. Agsubsubali taklang iti dakkel apan ang tulong mo kanyak iti negosyo. Kano kasano ak anakabalay iti dakkel. Kan naglawa pa'y. Iso arumbang laeng ang makatulong akmat. Babaan iti panang paduras mo iti negosyo. Mala sa anak nga rudan nga agbayag, amigo.
Mapanakon. Sige lang, amiga. Napanan ti Loka. Talaga arupat kwarta. Nga malas na lang, tasan ngag na nayon, di kinaragsak na. Di nalaam mo. Kalpasan ti amin, babawiyak mat lang ti impagarup na nga intultulong ko kinukwana. Subyak tumat lang kan kuwana ti solar, kan dakkalabalaya pinatakder na, agraman na iti inaramat na iti negosyo na. Kat no di na kayat, amunan no anya ti sumaruno ang mapasamak kan kuwana. Nasayat mo't amigo, tanakalagip ka pimasyar dito'y balay. Una piga, awat pa nga minuray na patanggal si kaswa kita. Ungayam, ayan ka din iti dua ababaunam. Anong sa akin iti pakakumikuman da? Kwa amigo, ay mabit lang tapagsaganaak ida iti makanapagsangwanta. Okay, sikati makam mo, amiga. Nalpas maten asinibugan mi kanimanang dayan dagiti mulmula. Medyo nalawan tumot ngamin. Kat amangan ngamin no jak malpas adagos. Kat ni, pimiksan ti darang ti init. Ay, agyaman naklangan. Tatinulungan nak ni manang dayan. Isarunok maten asibugan dagiti mas masetas. Nagagat ka nagsibog ka dagiti maseta sa ading. Ha? Kan mabalin ka di amamuan tinagan mo. Di mo tao da ito ni Mauro. Apay nga tanga imay dito eh. Agpasimpli aklang. Si kamot gayam manong. Siyak gayam ni Leia. Leia gayam tinagan mo. Siyak ni Ikoy. Mabalin ka di amamuan no manutitawan mo. 24, manong. 30 mo titawan ko. Ngam, oray din ako nawagan iti Manong. Awagan naklatan itinagan ko. Ikoy ko namlatan. O sige, nukas tati kayat mo, ikoy. Pimanaw manan ti amo ta. Si Maruno a pimanaw, apaman ang nakapanaw day di ang Mauro, kanti tao na. Wan manang, kat ikoy gayam tinagan ti lalaki akad kadwana. Kasta ka di? Naimbag man ta nakiamamukan ka. Nasiputak ngamin nga iti ayan mo ti tinurong na, sakbay asimrek dito'y balay. Wan manang, mapanla siguro agpangin. Naira na anakita na, iso nga imasidag. Nakiamam mo matan. Kat, anya nga'y matagiti bagbaganakan ka. Awan pa'y matkit di onay ti nagsarsaritaan mi Inayaban ti amo na, sada pimanaw matlaeng. Ngam, bayan talaeng. Tapno ada pamuspusan ta amang doktal, no anya talaga ti panggap ti amo ta, kanday jay ang Mauro. Ikoy, kas may sa karagiti taltal kag ataok. Anyaman nagaraw ko, awan ko ma. Teoraya sino apang ibagamuan? Matungpal, boss. Iti kanito ang mabuking ti panggap po, iti dahi Cholanda. Amuhon, no sino tinangibutak-tak iti plano. Nalawag? Uwan, boss. Nalawag. O anya, kanayon samutan ti panagtintinawag yu iti dahi nga ikoy. Wan manang, ngam bayam, bareng makaala ta iti impormasyon, maipapan iti boss na, kan ti amo ta. Iso lang ti amo ka makatulong kada ta. Ay na, siyak ti mabutbutang iti dahi ti amapaspasamak Leia. Nasaysaya at salaang no pumanawtan. Talaga akabutbutang manang, nga maganos talaang, aginggat awan pa'y natakwatan ta. Rabiin, madam. Di kay pa'y mapanagina na? Saan pa'y, Leia? Sa anak pa'y ngamin ang makaturong. Umuna kalatan nga aginan. Gaputain ton bigat. Ado pa'y tinaskan nga aramidan nyo adwa. Madam,
Adala ko madamaga kada kayo. May papanitian niya, Leia. Madam, asino ka di at talaga day di amauro? Kan apay nga insurod da kami adwa ka ni Manang Dayan iti mansyon na. Tapay. Adda ka di pagdwa-dwa. Ay, awan mo't kit di, madam. Nadamag ko laang mata. Awanan bibiyang mo. Babawnan ka lang. Katnoan niya ti paramid ko agtong palkalatan. Katawan karbangam amang supyat iti anyaman nga aramidak, ha? Anya, kasta ti panggap ti amom, iti amom eh. Wala kat binili nakpaya saan ko nga ibagbagay ti oras siya sino ti kasya plano na. Ay, kasta gayam. Wala kat siputan nyo kumati amo yo. Tama nga no agdardarasodos kat agpaggat ti biyag na. Uwan ikoy. Kat agyaman iti dayta nga impakaamom. Sige lang, Laya. Putdentan ti saritaan ta. Anad to ti amok. Andagaan papanan mi. Sige lang ikoy. Bye. Kunakon kat. Dakas at talaga at tao day di amauro. Katimot amo may. Talkan na launay day jay. Gapulang iti silang tipirak. Da kami paikid din ti aramatan na. Tapno lang adda pang subad na iti di namot ammo apagpagadan namot laang. Delikado nga rin no kasta. Iso apumanaw talaangan. Tapno dita mairaman, Leia. Talaga apumanaw ta. Ta santa mo't nga imay ditoy. Tapno isabata ti biyag ta manang. Gaputa dakas ti amo ta. Ngam, santa pa'y apumanaw. Aginggat kastoy ti sasaaden na. Kasano nga rin itan? Anya ti aramidang ta? Kasaritak ni madam. Tapno anadan na day di amauro. Kano di na kaya ti dumgag, ay makamumot ta na. Sa bagay mo't kit di Uray dakas ti panggap na kadata. Ipakita talata nga adda pa nang isakit taken kwa na. Husto ka, manang. Madam, anadan nyo kumaday di amauro, gaputa dakas day di atao. Anya, amum ka diti sasawam, Leia. Kanaapay kuma, kanagsaya at kanyak na tao. Isuasi ka, saan atila sasawam? Samaysa, asino ka kuma, tapno ibagam ti kasta? Ibagbagak laang tipudno, madam. Adda dakas apanggap day di atao, kontra ka na kayo. Sino kumaday di apabawnan? Kan anya kumati amun. Eden to akatulong lang. Syakit din di bagbagan na. Saan amabalin nga dat sabali na turturay ngam iti siya? Angam, kasla itay payday ta ako siya amang sarsaruno kanyak. Tinasayahat, partakak pa'y tagpataray, tapno mayaw awan ko day takot siya. Anya day jay, kasla da nagkuti itilikutak. Kaya't kadi asawan da ito'y, saan laang asyak da diti unag. Kasano kuma? Mati makitak iti sarming. At daigam na ako tsilyo. Intutok nan ititungan ko. Asino ka? Kan napay nga daigam mo ako tsilyo. Kat intutok mo kanyak. Pangasim, di na kumadangran. Alam, isardang mo tilugan. Kat lumugan kay ti kotse amang sarsarun kun ka. Di mo kaya't na ibagsul ko kan katikotsilyo. Awan. Sige. Isardeng kon dito iti kotsek. Agtong palakas imbilin mo. Sa dino nga talugar to'y nangyaganda kanyak. Kana sino ti akin aramid iti daytoy. Dagiti awanan bain. Agbayad da iti nangina, no asino man tinangaramid kanyak iti kastoy. Adda nang ilukat itirhi daw dito'y silid ngayan ko. Asino nga taday ta?
Kumusta ka namiga, Cholanda? Mauro, amigo. Apay nga da ka dito eh. Siyempre, kas amiga o may kasarukaran tapno amok nanyat kasasaan mo. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngem panawanan tapno singiran ka. Nga po'y tinagdakkel launay anay tulong ko ken ka, amiga. Anya ti kayat mo asawan, amigo. Di ka maawatan iti da itang ibagbagam. Lading itek, ngem nasken, ngay sublim kanyak amin nga daken ka. Gaputa saan mo mat ako kwa amin lagjay. Manipod solar, ang nakaipatakdaran ti balay, ang raman ti balay. Ken oray pa nagiti amin na nagastos, tapno lang maadan kay ti negosyo. Anya, tiyakla impagarop. May sakagayam adakas a tao. Oops! Di mo sawon kanyak ti kasta, kapatag pada talang adakas. Kinurekas ka sa no, napadasam, tirik na ti bumaknang iti uray apagbiit lang. Ha? Anya day chay. Lugan dagiti pulis ti si Mardang. Huwag nagpaiso. Nas ka na makalibasak. Madam, agpakada kamin kada kayo, tagawit kami mutten iti lugar me. Wen, madam, sana bale, tanaispal kayo mutten iti paggad. Ha? No kasta. Uwan, madam, idi pay lang pumanaw kami kuman. Tasaan kami ngayon may dito itapno lang isarsarak mi ti karadkad me. No diket, inmay kami agbirok iti pagbiyagan mi, madam. Anya? Amuyo, madam. Uray marigrigat kami laeng. Uray idadanes da kami dagiti kas kada kayo ababak nang. At dalatamot rik nami ang maasi kadagiti mang tagtagibasit kada kami. Kat uray awan nagbanagan ti umay mi ditoy, madam. Maragsakan kami lata pumanaw. Gaputa amumi, anakaaramid kami iti nasayaat, iti padami a tao. Kuha. Agyaman ak nga rod unay iti kinasayaat yu kanyak. Kat pakawanandak, gapu iti kinadakas ko kada kayo ababaunan. Ti panggap ko apanangila ko kada kayo iti dayjay amauro. Kastamet iti jak panangipangag iti panangbalaag mo kanyak, Leia. May papan iti dayjay amauro. Inaramid ko lang ti rumbang, madam. Iso ang nagpatulong kami iti pan nakabagi ti lintag. Tapno laang matiliw dayjay a mauro. Tano saan? Makabasol kami. Ti kinabak nang ditirabaw ti daga, ket saan a maala babaan iti dakes awagas. Iti sabali a bangir, nagbalin man adakas ti maysa a tao kan ka. Subadam latta iti kinaimbag. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 9, versikulo 7. Ngarod, mangted ko ma titunggal maysa, kas agubbog iti puso na. Saan ko maanasakit tinakam na, wenno mapilpilit, taayatan ti Diyos ti mangted asiraragsak. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Lakay, adda ni kasinsin mong Eddie Ijerwar. Taapay manan.
Anya ti kasapulan naman ng dayta a tao. Ibagam nga awanak. Imbaga kon nga adda ka. Mapanmukit din sangwan. Umay manan dumawat iti kwarta dayta. Makauma. Kaasi nga rod. Kasla saan pa'y anangan. Ala, ingkan sangwan kat ayabam amangan. Marwam. Insan, dak. Apay aya. Hey, umay ko kumabuluden day ta tricycle mo. Saan mo mutin nga usaray? Taapay. Agpasada kuma. Tapno da may gatang ko iti bagas may. Kunak man no nakastrak ka akas karpentero. Extract lang, insan. Nal passenger aramidan may abalay. Isungawanan ti trabaho kita. Awagak pay ni Manong Manuel. Taiso ti akin ko ay ti dayta a tricycle. Sige man, insan. Insan, mabalin ka diti makikape? Sanak pa'y ngamin anamigat kahit. Ay kat umunag ka. Agyaman na ka, insan. Nag-school, nagtentero pa nan. Hello, naka-duty ak ita dito'y police station. Apay aya? Mawagak. Tanda dito'y balay ni Insan Eddie. Kumusta matan ni Idi? Awan kano trabaho na ita. Ayun gayam. Ibagbaga na abuludan na tricycle mo. Tay pasada na. Ipabulod mo Ay, makauma da. No awanan da. Dito ilat na balay titarayan da. Ala, ipabulod mo ta tricycle. Takaasi damit. Sayang matlaeng, no at dalaang dita nakaparking. Sige nga Rod, Manong. Sige. Ikumusta naklangan? Pasensya kayo na. Nakipangana kong dito'y balayo. Mabisinak namin. Ay na, sige lang. Mangan ka. Ado ti makan. Sapay ko ma. Tay pabulod ni insan ko jay tricycle na. Tapno at damot pagpasada. Taday gatang mi tikanan mi. Inawagan samot ni Ernesto ni Manong na. Sa bagay, nasingpat ni Manong Manuel. Wen, nasingpet. Iso na laeng takanayon abisi. Naipromote ngamin kat ison ti chief of police ita. Kasta ka di? Ay, imbagman. Sapay ko maata maipromote mo't ni Ernesto. Nalaing nga engineer deta kasinsin ko. Apay kit dinasa na may promote. Iso nga rod mo't tinamnamaan na itaatawan. Naglalaing at talaga da kita kakasinsin ka. Ada engineer, ada police, ada nurse. Puro dami na baligay. Imbagdaman. San ini? Oh, atoy. Ha? Tulbak ti tricycle. Kunakon kat. Ipabulot ni Insan Manuel ti tricycle na. Ay, nasingpet kada kami ni Insan Manuel. Apay anak kami suot ka lakay. Jakman amo ka ni Manong Manuel. Nasimpat launay kadagita kakasinsin mi. Ay na, di ka lamaas yan. Di mo makita aya arot-rot jay bado na. Permi nga agrig-rigat day tibiyag. Wen ngamda kami lat tatitarayan da no awananda. Sana bale, taadaan kayong agkakabsat. Agrubwatak man langan. Tama pa na kun iti trabahok. Jay tulbak ti kotse, nakawara di talamisaan. Birokam tuman kanyakon. Manong Eddie, tricycle samot da Insan Manuel kan Ernesto day time pasada tricycle. Binulod ko. Impabulod da matadagos. Ay, imbagman. Da kami, awan pa'y allowance dagiti ubing ama panag-eskwela. Kasanungatan. Ngayon makamu kamatan ngagdiskitara. Nagrigat mo't nga rod ti single parent, Manong. Nagbiro kay ti trabaho. Anya nga iti mabiro ka, katyak tupay nalpas iti high school. O di mapan ka matagpatulong kini Insan Manuel. Matulungan nak nga ta? Apay kit dinasan. Kat no na-promote gayam manen. Aya? Ay, nagsaya aton ngay no kasta. Ison ti happy ti pulis dito yung lugar tayo. Ay, kita uman lang dagita kakasinsin tayo anya. Puro dantumot ngamin di adal. No saan ka kumana ki asawa na sapay di nakalpas ka kumamat iti panagadal mo. Saan ka mat kumanga grigrigat ita? Nagsaumot di elementary graduate a bulakbul. Ay, anya ngay day taginatang mo asidaan niyo, Manong. Ay katagsida kami mat ita iti naimas Tado tinapasadaak. Masapak tumanin nga pasada inton bigat. Mapanak man mo tagpatulong ka ni Insan Manuel.
Wanya insan, magustuhan kadimot laeng dagita in-order ko akananta. Ay na insan, nagmayat mo tanda ito'y nangawisam kanyak a restaurant. Nangina siguro ti makmakan dito'y anya. Uray kabalak matabayadan. Itaak laang anak kastrot iti kastoy a restaurant, insan. Okay, kumusta kan? Insan, isarak nakmamot iti trabaho. Amumot ti balo. Marigata nak unay, talimadag iti anak ko. Kasapulam ti trabaho. Wan insan, naamok namin ana i-promote kagaya man. Tulungan nakmamot. Umapapalak namin ka ni Manong Eddie, taimpabulod mo di tricycle mo kunkwana. O sige, manganta pa'y. Panunutak no kasano matulungan ka. Ay, agyaman ak insan. Talaga nagsingpot kayo kada kami. Ay na, nagmayat lakit din da ito'y ginatang ta TV bakal. Kano iso da ito iti kanginaan at TV italakay. Lugan samot ni Manong Manuel jay si Mardang Ijerwar. Ay, wan, iso. Itaman pa'y apim masyar dito'y balay. Anya nga tati umay na ibaga? Ala, inkasabten. Kakaiso na nga da panahon na abim misita dito'y balay. Sapay nagmayat day ta buybuyaan ta pelikula. Inkakit din. Ituloy mo abuyaan inton madamdama. Manong Manuel, imbag man ta nakapasyar ka. Sanak ngagbayag. Di magasaklaeng tada na patag-akid dawakan ka. Anya day ta, Manong? Nagkita kami ngamin kinidina. Anya mananti kayat na day ta adina. Idi na palabas alawas. Imay binulod ni Edith ti tricycle mo. Ita, day tamot kabsat na ti umay agpatulong. Kasapulan na kano ti trabaho. Amumeten, balon, kan ado dagiti anak na. Trabaho? Anya kumangay ti maitulong ko kankwana. Tulungam ka dinading ko. Imbagkan ka, taupisin na ti ayan mo. Ibiru kam, uray janitor, basta da panggadan na. Unay mat daytan. Makauman dagitang agkapsat, Manong. Sige kit din. Anya akit da ito'y akapsat kon, aya. Ala, mapanakon, kapsat ko nga engineer. Ayan na nga ni Manong Manuel lakay. Nangisagana ak iti merienda para kan ko na. Nagawi dan, di magaslaang. Ne, anya nga iti rinantana. Marurudak nga rod. Kunana at tulungak kano ni Dinang agbirok iti trabaho na. Niinsan mo adina, Jay Balo? Wan. Anya ngay nga ta at trabaho ti maitad ko kankwana. Kat saan nansapay analpas ti high school? Napigsada talaga kin ni Manong mo Manuel dagi jay akakasinsin mo. Ay, mas daawak nga rod. Maminsan dalaang nga agibaga kan ni Manong. Wan adagos. Kita man, isupay ti imay na rinanta dito'y balay. Ay, espesyal dalaunay kan ni Manong Manuel. Amin akid dawon da. Itad na. Ay, nuapay mat. At damit gaya manipaspasada matricycle, Eddie. Wantatang, binulod ko kadagiti nasisingpad akasinsin ko. Da Manuel kan Ernestao. Wantatang, naanos at talaga dagitang agkabsatan niya. Puro damit ngamin di adal. Ay, daksang gasat, tanatay iti aksidente dagiti naganak da. Wen nga rod tatang. Malagip ko pa di kapigpigsaan ti negosyo tayaw. Dagiti naganak da, ti pagtaltalkan may iti day dinanang yaw, amang bantay ka dagiti negosyo tayaw. Baknang tayo idi, tatang. Idinto ta marigrigat mat dainsan ko. Ay, kita man langan ti panagtulid ti biyag. Isuda itan ti addaan, ket datayo mat ita ti awanan. Hello, Manong. Oh, kumusta? Nada ka din na biro ka matrabaho para kininsan din ha? Agbirbiro kak pala ang Manong. Nasken nga yapuram, tani, kasimat. Awan pangalan na iti ipakan nakadagiti anak na. Ikarigatak nga ibirokan, Manong? Wen, ikarigatam. O sige, tawagan ka tumanen. Sapay ko ma, tamay biro ka madagos. Bye. Bye, Manong. Ay, Special at talaga dagito'y akakasinsin ko.
Insan, tiniliudak dagiti tauhan mo. Kasano? Katawan mo't gayam lisensya mga agman-maneho. Jak pa ngamin na ipabaro ti driver's license ko, insan. O sige, kasaritak dagiti nang tiliwkan ka. Ay na, agyamanak, insan. Angam niya, nasken nga danton lisensyam, tapno saan da ka natiliwan. Uwan manong, talaga anaanos ka. Agyamanakan ka, Kat, kumusta mo ni Uncle? Dayjay kumapkapsot mo't lata. Ne, apay ngay. Jay sakit na ngamin. Awan mat kwartami, tay pa doktor mi kuma. Ana, bayam. Mapan kong to bisitahan ni Uncle. Sigurado ang maragsakan dayjay, no makita na ka insan. Pasyaran ti chief of police akaanakan na, kunaman. Di na, yalanak man iti danom, tamakain inumak. Oh, ato iti danom, Uncle. Manuel, si kakadiday ta kaanakan? Wan, Uncle. Oh, uminom kan. Ay na, agyaman na kaanakan. Ay na, mailiw ako unahin kan ka. Agsakit ka kano? Ay, day sigod as sakit ka, timang parparigat kanyak ita kaanakan. Apay adi mo imbagbaga kanyak. Adula una yung titulong mo kada kami. Kababain, no mainayunak pa, pagparikutam. Apay ngagsaw kay ti kasta, Uncle. Awan kami ti estado ti biagmita. No saan aga po ititulong yo kada kami idi marigrigat kami pay. Saan mo kuman alagi penday ta kaanakan? Awagak ni misis ko. Tagpa-check up kayo di ospital pagtrabahuan na. Sige man nga rod kaanakan. Kitagyaman ak unay. Aginayat ka laang tatang, taas idagtan di ta ospital. Anya nga oras ti check up ko. Sigun ka ni Insan Manuel, alas 9 ka no, kat ni dandanin alas 9. Nayakar gaya maniti da ito nga ospital ti asawa ni insan mo doktora. Isumot day tati kunana, tatang. Iso nga no adda ka nung marik na tayo. Ibaga tayo laang kan kuana, tapno saan tayo naagbayad. Ay, talaga nasaya at dagita kakasinsin mo kada tayo, di na? Awan ti makunak iti kinasaya at da. Oh, Manong, si kamot gayam. Umunag ka Ada ka din ni Ernesto. Wan Manong, kasangsangpet naman ni pod trabaho. Mabit lang ang tayabak. Agtugaw ka pa, itimplaan ka iti kapim. Ernesto lakay, adda ni Manong Manuel. Manong, jak amo nga umay ka. Maala, agsarsarita kayo pa'y kin ni Manong Manuel. Tagtimplak iti kape. Jak amo nga umay ka. Umay ko lang damagen. Nadan na biro ka matrabaho para kinidina. Anya launa yan ayat na napatagdagan ka. Nagrigat nga ibirukan iti trabaho ni Dina. Tawan nalpas na. Ay, nagimportante dalagid din kan kaaya. Ernesto, di mo nga minam mo. Dakkel tinaitulong dagiti naganak da kada tayo idi. Espesyal dalaunay, Manong. Marmarwamdan nga agsubli-subli dito'y balay. Maumak pa'y kit din. Ernesto, no saan da tayo at tinulungan dagiti naganak da idi? Panagkunam, engineer ka ita. Manong. Isuda ti kang runaan ang tulong kadagiti naganak tayo. Tapno maisakad dati panagadal tayo. Awan ka iti kasta posisyon mo ita, no saan da tayo at tinulungan idi. Tandaanam da ita. Oh, anya tinagsaritaan nyo kin ni Manong Manuel. Bakit? Itakla ang anaamuan. Adakal gayam tinaitulong dagiti naganak da insan edi iti pamilyami. Idi panawon nga agrigrigat kami. Isumat lagayam akas taunay ti panangisakit kadakwada ni Manong mo. Bakit? Itaakla ang analawlawagan. Isu ama panak di balay dangkal. Mapan kuman kit dibisitaan, tamasakit.
Agin ina na ni tatang. Nabannog, tanapan ko ngamin impa-check up itay. Kastay ha? Sige. Kasaritak to inton makaina na. Imbag man ta, umay mo bisitaan ni tatang, insan. Uwan, insan. Umay ko ikan iti igatang na iti agas na. Agyaman nak, insan. Awanan kami ngamin talaga. Awan pa'y mo't ngamin trabaho. Ungayam insan. Day tapay timay sa arantak, isungay mayak. Umay ko ibaga. Amapan kay di opisina kinton bigat. Apay, insan? Adda mangalakan kang agtrabaho. Ha? Addan? Ay, agyaman nak, insan. Dakkel talaga ti maitultulong yo akakasinsin mi kada kami. Di na. Ay, nakariingan ni tatang. Umay katakasarita mo, insan. Sige man nga rod, insan. Tratuan anasaya at dagiti agkasapulan iti tulong mo. Nang runa dagiti agkasapulan akakabagyam. Takasta tina Christian 1 akababalin. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Yag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basid. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman gamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.